Kouma zot tou kone, nou finn rant dan lane di tig. Hein, nou fek fini, nou fek fet lane sinwaz, e mo profite Kung Fu Fat Choi a tou nou bann kamarad de Sino-Morisien. Donk, nou finn rant dan lane di tig, e nou ve tou bann Morisien, se ki Lil Moris vinn sa tig de Losean Indien. Se ki nou le, se ki nou ti Lil Moris vinn enn ti Singapour, kot pou ena devlopman, kot pou ena travay pou tou dimoun. Malerezman, avek tou seki nou pe trouve ek tande, krim, violans, hein, mo krwar zot tou temwin. Pena enn zour nou pa alim nou radio, nou pa lir zournal, pena skandal, pena krim, tousa. Donk, malerezman, avek tou seki nou pe tande, sa lobzektif la, mo bien septik. Hein? Toulezour tande, minis pe fane par isi, lot pe fane par laba, krim, violans, donk tousa, li pe rann nou bien septik. E nou pa krwar ki nou pou achieve sa target la. Amwins ki ena enn sanzman drastik dan le gouvernman e dan lafason de dirize le pei. Alor, mwa, mo sinser, mo panse ki pou remet pei lor ray, pou remet pei, pou remet lord dan pei, pou remet ladisiplinn e pou relarg devlopman, nou pou bizin enn gouvernman for e zis, hein, ki napa pou les manipile par bann lobbies. Nou tou kone sa, hein, lobby enn gran zafer sa. Kouma pran enn desizion, fer lobby, lot leve lobby, e bann santaz. Mwa, mo panse ki nou bizin enn gouvernman ki alekout di pep. Nou bizin enn gouvernman dinite nasional, kot tou kominote pou santi zot an sekirite. Si azordi nou trouve, hein, ki pe arive dan sa pei la, Voice of Hindu inn met dibout, Federasion Kreol Morisien inn met dibout, Zamzam par isi, Voice of Tamil, la nou tann Kranti. Seki pe arive azordi, se ki tou bann kominote pe santi zot malalez dan sa pei. Donk, zot gagn rekour a bann lorganizasion pou met presion, parski zot santi zot menase. Hein? E mwa, mo konvinki ki enn gouvernman dinite nasional ti pou eliminn boukou de sa bann group la. Parski enn gouvernman dinite nasional kot tou dimoun santi zot alez, nou pa bizin bann group sekter ki pou vinn met presion pou tel, tel kominote. Hein? Donk, se sa, mwa, mo lapel le gouvernman dinite nasional. Nou lobzektif a tous, se ki pei devlope, kot tou dimoun gagn travay ek enn stabilite sosial. Nou nepli kapav kontigne divize pou regne, e nou nepli kapav kontigne viv dan konfrontasion. Hein, nou tou nou trouve se dernie zane ki kalite konfrontasion ena. Alor, mwa, mo revinn seki mo'nn dir ladernie fwa. Kouma zot kone, kan mo dir enn zafer, mo kontan mintenir mo bann prinsip. Mo ti dir, dernie konferans de pres, ki Travayis ek MMM bizin tom dakor pou sov sa pei la. Ena pou kapav trouv li paret inposib, me mwa mo dir nou bizin realis ek nou bizin pragmatik. Mo panse ki fode ki sa de blok la evit konfrontasion, ek zot marye pike pou amenn larmoni, stabilite sosial, devlopman ek travay, afin a seki nou tou aspir viv dan sa ti Lil Moris la. Kot tou dimoun pou kontan, kot tou dimoun pou viv dan bien, lame dan lame. Se selman avek enn gouvernman dinite nasional ki nou kapav fer li. Sinon, nou pou pas nou letan lager, konfrontasion, tel bann, tel isi, nou napa pou progrese. Mo pran lexanp enn Singapour, depi dezane nou tann dir Lil Moris pou vinn enn Singapour, me mwa mo dir ou kouma ete la, zame nou vinn Singapour. Lapel ki mo fer, sa de blok la marye pike, pou bizin fer konpromi, me bizin get devlopman pei la. Parski nou, antan ki depite, li pa fasil toulezour. Ena bann dizenn, vwar de santenn de dimoun vinn rod travay. Pena travay. Donk, finn ariv ler, met nou bann diferan enn kote, anou get dan enn sel direksion, anou devlop sa pei la. E mwa, mo konfian ki Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger kapav amenn nou ver sa nouvo Lil Moris la. Enn Lil Moris kot pou ena enn sel bann, bann Morisien. Mwa, mo krwar boukou ladan. E pou mwa, se sa Lil Moris de demin. Nou'nn plin tann tou sa bann langaz ki pe tande, tou sa bann group pe leve, seta ki pe rod so bout, so kominote, so isi, so laba. Nou bizin al ver enn sel bann, bann Morisien. E pou sa, nou bizin enn gouvernman for, enn gouvernman dinite nasional, e nou pou bizin enn konsansis. Asize otour enn latab, met diferan enn kote, get pei la, get lavenir nou zanfan. Me arete sa zafer kouma dir, nek pou diskite, lager dan vid, parski sak zour ki nou pe lager, se bann zour ki nou pe perdi sa. Donk, nou get lavan, nou avanse. Ki dan enn deseni, nou kapav dir, nou bann zanfan kapav dir, we, pei la inn avanse. Parski la nou pe patoz touzour dan sa bann zafer kominal isi la. Bon, biensir, si ena enn lalians Travayis MMM, sel zafer ki mo swete, se ki nou pa gagn enn lot 60-0. Hein, parski sa, li pou bien, li kanmem anbetan, hein, la, pou lademokrasi. Donk, regarde, tou seki mwa mo pe dir, sa angaz Eric Guimbeau, mwa le MMSD. Mo pa pe koz o non de personn dot. Mo panse mo ase gran pou pran mo responsabilite kan mo dir kiksoz. Mwa, se koumsa ki mo trouve, e mo krwar se lasel fason. Bon, mintnan, bann kamarad pou dir mwa, be Eric pe MSD, ti vwa, ki pe. Mwa, mo krwar ki dan tout demokrasi, nou bizin enn lopozision. Enn bon lopozision PMSD, MSM, me sa pa ti pou fer nou dimal. Hein, li ti pou bon pou lademokrasi. Ena plizier formil lopozision. Xavier kapav pran 2 zan edmi, Pravin 2 zan edmi, fer enn lopozision izraelienn. Me sirtou pa enn lopozision tro lwayal, hein, parski mo krwar lopozision li enn rol extrememan inportan. Me bizin. Donk, mwa, se sa mo vizion, se seki mo panse. E, be, gete, kapav mo ena tor osi, hein. Mo pa dir ki mo ena rezon, hein. Me mwa, mo get sa pou nou pei avanse e ki nou progrese. Bon, mintnan, sinon, pou mwa, kote lakor ek MMM, be, biento li pe pou ofisialize, hein. E kouma mo dir, mo pou kandida di MMSD dan la sirkonskripsion nimero 17. E kanta ladat de zeleksion, mwa, mo dir ou, mo pa kas latet lor sa. Li kapav demin, li kapav dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan 6 mwa. Mwa, mo touzour dir, mo pare, mo serin. Se pa zordi ki mo pou desann lor koltar la, anbet dimoun ek enn boutey rom, si enn bout poul kouma ena pe fer la. Mwa, mo touzour lor koltar, sa fer 15 an ki mo lor koltar. Savedir eleksion kouma vini, mo la, mo serin, mo touzour onet, mo touzour sinser anver mo elektora, e mo napa pou les zot tonbe. Ena dimann mwa si pa mo pou al dan lot sirkonskripsion, mo dir ou non. Si ena, mo dir pran tiket la, garde. Eric Guimbeau pou poz dan nimero 17, sou le Mouvman Morisien Sosial Demokrat. Biensir, mo dir, mo fer enn lakor ek le MMM, enn lakor baze sur un programme e non pa sur lanbasad, tiket, sa, mo dir ou, pa dir sa. Enn program, mo ti koze ladernie fwa, nou ena boukou zafer ki nou met sur latab. Kot le lider di MMM ekout mwa, nou zwenn plizier fwa. E boukou di program ou pou trouve, li, se lamem afer, hein, freedom of information, financement des partis politiques, le social housing, ena boukou. Hein, tou sa, li piblik, mo rann li piblik program. Donk, bann kamarad, vwala, kouma mo dir zot, mwa, mo pa la pou koz plis ki sa, mo kontan fer kat, sink pwin. E si zot ena bann kestion, mo la pou eklersi zot. Dan le meyer de mo kapasite, si mo kapav reponn zot, si ena kik kestion,